Ciao Goku! Ciao. Cioè, vabbè, Goku, così. Dai. Lasime star, no, lasime star che ancora me gira la scatola. Ma no, dai, la scatola. Perché? Go du blister così. Vabbè, raccontacelo, dai, di sabato sera, dai. Sì. Semo catadi nela scatola de Barbie Patty Bravo. Barbie Patty Bravo. Sì, par veder Sanremo, parché la s'è meso insieme all'Allegro chirurgo estetico. Alora, me fermo a tor la pizza al taglio de plastica da Sbrodolina Dolce Forno. Sì, me la vedo le scene. Ecco. E paso tor me morosa Bocaonta, che sona el clacson del SUV telecomandato. Sì. E ela la se afacia a la so scatola e me fa: "Caca, culo, piso, boleto." Sì, l'è Bocaonta e la le fa, sì, vabbè, vabbè. E fa: "Rivo subito." Sì. Vabbè. È pasà na mes'ora, ha fato in tempo a sarar la casa 5 e la casa 6, ora che la rivase. Sì, ecco, ok. Me girava za le pile. Insoma, rivemo da la Barbie, ma no se vedeva mia Rai 1. Ah. Par fortuna l'aveva invità anca Meni Tutofare. E l'à giustà l'antena. Ecco. Insoma, semo lì che guardemo Festival, a un certo punto salta fora Pirolotto Primo Ormoni e fa: "Speremo che vinsa Giorgia." E ga dito: "Le gnoche ghe l'ò anca al Fanta Sanremo." "Ma sito drio schersar, vinse Elodie." Salta fora Betty Betonega, che la s'aveva vestì anca ela col cuchi aluminio. Solo che ela la parea un polame de Paolino. Che visione, fantastica. Alora se mete in mezo Lucignolo Casemazzi, no? Eccolo, ecco. E fa: "Mi me piaxe Fedez." "Ma sito fora, canta co la machineta. Se vinse lu l'è na vergogna." "E basta", e dixe el pupaso del Berto. Beh, insoma, un bordel. "Vinse Cristin", che dixe el gato co l'infradito. "Ma cosa dici mai? Sì. Vince Lucio Corsi." E dixe Topo Gigio, che no se sa come mai l'era sentà visin al gato. C'ho le lacrime. Vabbè. "No, vinse Malgioglio!" Salta fora Cicciobello Mancamboio. Che manca, sì. E l'altro che fa, uno che fa: "Ma se no l'è gnanca in gara, se vede che te manca un boio." E che dixe Big Jim, fo el figheto. Sì. Oh, no go più visto. Go dito: "Ti che te fè el furbo con Cicciobello Mancamboio", go dito, "poca fadiga", insoma, semo tacadi. No, no, ma dai. L'ò ciapà pal col. No. No. E lu cercava de schersarse el boton de drio par darme un pugno, ma no ghe le fasea mia. Alora se alsa Willy el coglione e ghe le schisa lu. Oh, m'è rivà un carton sul muso. Ma a finì in tera lì un bordel, comincià a tacarse tuti. A un certo punto te senti: "Nino, Nino, Nino." Ò pensà che fose i Pequeno e i Quatro Dolsi che cantava. E invece no, i era i Lego Polizioti. No. I entra dentro nela scatola, no, smanganelà de tuti, tuti che scapa fora e c'è restà lì mi, Fred Finto, e el gato co l'infradito, che no riusiva mia a corar. Mancava gli stivali. E Willy Coglione. Beh. Se n'à portà in caserma. E i m'à molà stamatina. No, go la schiena piena de busi dei matonsini dei Lego. Se no me pasa, i me manda nel ceston dei difetadi. No. Go dito a Bocaonta de ndar da Tinky Winky farmacista a farse dar na crema de la Justa, vedar se me pasa. Vabbè.